حبيت نرحب بكم قبل كل شيء والحضور الكبير برشا. بالطبيعة باش نعطيكم نبذة على لو تورنوا دو ساتاني. بالطبيعة عشتوا معنا السنة الفارطة تتويج مدرسة ابتدائية. المدرسة الابتدائية هذه كانت بالطبيعة على عكس السنوات الفارطة ترشحت اون ايكول بريمير، وكنا سعيدين جدا باش تكون اون بوتيت ايكول. هذا يدعم الجانب الاجتماعي لدورة دانون للأمم. باش يقعد الجانب السوسيال بالطبيعة، لا كارافان دو سونتي، فير بلاي، وبالطبيعة عندنا بتي بارك دو لوزير بور لي بتي. باش تواصل دورة دانون وأكثر اهتمام بالأطفال. دورة السنة بالطبيعة باش يكون المتوج باش يمشي للبرازيل. البرازيل اللي باش تحتضن كأس العالم هذه السنة. بالطبيعة حبيت نرحب بممثلي دانون للأمم، سي العويني، ميا، ستي، وكذلك نرحب بالفيدراسيون دو فوتبول سي كمال قلسي، كذلك المدرب القدير سي تليلي، وكذلك الجامعة التونسية للرياضة المدرسية ممثلة في سي القاسي. بالطبيعة باش نعطي الكلمة ديريكتور ماركتينغ دانون مسيو ستي اللي va vous présenter بالطبيعة لا فيرسيون نتاع السنة 2014 دو لا دانون نيشنز كاب، وبعد بالطبيعة باش نعطيو الكلمة للحاضرين حتى يعطيكم كل واحد الجانب اللي باش يهتم به بالطبيعة هو حضوره في دورة دانون نيشنز كاب لسنة 2014. L'action sociale, comme on a aussi d'autres actions sociales, comme par exemple les rénovations des écoles qu'on a commencé il y a 2 ans. La DNC, on travaille sur 2 axes principaux. D'un côté, on travaille sur la promotion de l'activité physique. Et ça, on veut faire d'un côté avec les clubs sportifs, mais aussi avec justement les écoles. Pour ça, on travaille avec 2 partenaires qui sont là dès le début. Et on est très remerciants pour ça. C'est la Fédération tunisienne de football et la Fédération tunisienne des sports scolaires et universitaires. Et c'est avec eux qu'on est capable de justement organiser cette fête pour les enfants, avec lesquels on touche maintenant quand même plus que 8000 enfants. Et on est présent dans les 24 gouvernorats. Alors le prix, c'est naturellement aussi formidable, surtout cette année, parce que l'équipe qui gagne, ils vont partir pour la finale mondiale de Danone en Brésil. Et depuis 2 ans maintenant, on a aussi introduit un 2e prix. Si c'est une équipe scolaire qui gagne, c'est l'équipement pour une salle informatique. Et si c'est une club civil qui gagne, là c'est un équipement sportif complet. Alors avec tout ça, pour que tout ça c'est une fête pour les enfants, c'est aussi très important de promouvoir les valeurs humaines, le respect, le fair play et tout ça. Et pour ça on est très heureux que depuis maintenant, c'est la 2e année, qu'on travaille avec l'association tunisienne de fair play, justement pour promouvoir ces valeurs dès le jeune âge, entre 10 et 12 ans. C'est justement à ce moment-là qu'on veut que les enfants peuvent jouer et peuvent entrer en compétition, mais tout ça avec le respect de l'un et de l'autre. Il y a un 2e axe très important pour nous autour de la DNC, et c'est un axe qu'on a introduit, c'est la 3e année qu'on va la faire. On l'a introduit en 2012, on l'a amélioré je dirais en 2013, et maintenant on va le répéter en 2014. Et ça c'est l'axe où on veut promouvoir la santé, la bonne nutrition et l'hygiène de vie. Et ça on fait durant les tournois. On a la présence d'un côté d'une caravane santé, et dans la caravane santé on fait un check-up personnel des différents enfants, et ça aussi dans les 24 gouvernorats. Je pense que ça c'est très important.
Et de l'autre côté, on a une dôme, c'est-à-dire c'est un genre de igloo, c'est une petite salle gonflable dans laquelle on fait des présentations aux enfants à leur niveau autour de la nutrition, la santé et la bonne hygiène. Et ça, on fait d'une manière très interactive, très engageant pour les enfants. Et là aussi, on est très content qu'on a avec nous la Centre national de la médecine et des sciences du sport qui assure que tout ça s'est fait d'une manière indépendante et que c'est fait avec beaucoup de professionnalisme. Alors, je suis très content qu'on va démarrer la DNC 2014 ce vendredi. On est sûr que ça va dérouler de manière, comme toutes les années, d'une manière formidable, avec une bonne organisation derrière. Et naturellement aussi, pour ça, on veut remercier Top One. في سي كمال قلت سي كمال باش يحدثنا شويه على لي تروا تورنوا تاع لي زيكيب سيفيل وبالطبيعه كيفاش يرى حضور لا فيدراسيون فوتبول في دوره دانونيشن سكاب السنه. اقل من 1% يوصل بروفيسيونيل. تو لو ريست سي لي زاماتور. Le socle de l'amateurisme, c'est le football de base. Le football de base, donc, fait plusieurs côtés. Ce n'est pas uniquement la formation pour qu'ils deviennent professionnels, mais il y a un autre côté, c'est le côté éducationnel, c'est les vraies valeurs du sport, c'est le côté aussi de la santé. Tout ça a une très grande importance parce que ce sont les futurs spectateurs, ce sont les futurs dirigeants, ce sont les futurs citoyens, tout simplement. Donc, nous donnons une importance à ce football de base. الشراكه اللي عندنا مع ديريس دانون سي لا 14 اديسيون كل مره نحاولوا نطوروا. بالنسبه للسنه هذه تنطلق في مستوى الجهات، ثم تصفيات تصير في مستوى الجهات، ثم يترشحوا الى الدورات الاقليميه، ثم دوره في صفاقس، ثم دوره في سوسه، ثم دوره في تونس، ومن بعد نحاولوا لفينال ناسيونال. بالنسبه لنا احنا الشراكه هذه كيما مع ديريس دانون كيما مع برشا وخيرنا فينا، كل ما نلقاو فرصه نعطيوها للصغار نتاعنا باش ما يقعدش كان لا كومبيتيسيون انتر كلوب برك هي امبورتونت. ثم زاد لوتر فولي ايدوكاسيونيل، لوتر فولي اللي يلزم الصغير يتداووا به، وهذاك علاش نلقاو دو تورنوا، ان تورنوا ciblé pour les clubs civils et un autre tournoi ouvert aussi aux associations scolaires اللي هي زاد ما تقلش اهميه. اللي نجم نقولوا ان شاء الله نطوروا دو تيل مانيير اللي في الاخر او موان او نيفو دو لا فينال اون فا ايسي دو فير ان فيستيفال السنه ان شاء الله نعملوا جديد مع توب وان ان شاء الله يمشي دون سو سونس اللي en même temps ce sera une fête des enfants, une fête de football et je pense ان شاء الله de plus en plus نحاولوا نضيفوا ليدز ويضاف باش ديما يتطور الشراكه مع ديزاينر. Nous remercions encore une fois Dirisanon pour cette coopération qui nous est vraiment très utile. Et nous sommes des deux côtés gagnants. Notre cible, c'est surtout nos enfants. عندها ترونش داج هذيا، وخاصة اللي ركزنا عليه أكثر هو في الديبارتمون اللي إخلاق جديد في الجامعة التونسية لكرة القدم، هو الوليدات هذوما اللي في ليزيكول بريمير. في ليزيكول بريمير عملناو في ديبيتانون في التورنوا فينال ليكول بريمير في المونستير منزل نور. On était tous très contents، فرحنا ياسر اللي ليكول بريمير اللي وقتها شارك فيها ليسبيرونس والسي اس اس مشاركين في التورنوا، وفي اخر الامر ايكول اللي ما عندهم حتى ايكيبمون، ما عندهم حتى ريسبونسابل تكنيك، يعني المعلمه نتاعهم هي اللي بهم. يعني هذا دلالة على كونه يعني نجموا نلقاو عدة معناتها عدة نجوم صاعدة في المدارس الابتدائية. وهنا نحن اخيرا يعني في المدة الأخيرة عملنا تربصات للمدربين هذوما اللي يشرفوا على في المدارس الابتدائية على لي سونتر دو بروموسيون هذوما، وعلى خاصة على الترونش داج هذه. لقينا عدة صعوبات، وهنا أنا شخصيا التفت لممثل وزارة الشباب والرياضة باش هما لأن الوليدات هذوما يلزمهم يتهناو، يلزمهم ديز اسباس، يلزمهم يعني يكونوا متواجدين. يلزم وزارة الشباب والرياضة والمديرين الجهويين في المناطق
يعني تزيد شويه من عندها باش تعطي فرصه للمدربين نتاعهم، تعطي فرصه للوليدات الصغار هذوما باش وقت نلموهم باش نعملوا لهم المنتخبات هذيا ونعملوا لهم المدارس يعني تاعنا. بالنسبه لنا احنا الفوتبول فيتور تاع تونس يعني نلقاو يخدموا على الاقل مينيموم لو مينيموم اوتي بالنسبه للمنشآت، بالنسبه للملابس، بالنسبه للزيكيبمون، بالنسبه لعده حاجات. فاعتقد ان التورنوا هذا ليس دانون هذايا وانا شاركت قلت عملناه في اليابان مع ليس دانون سينيور. J'ai participé au tournoi final de la Coupe du Monde, au tournoi d'Annan au Japon. Donc, نعرف شنو la grandeur du tournoi هذا des listes d'Annan, que ce soit يعني au niveau des Benjamins, donc des natifs de 10 ans, 12 ans, que ce soit pour les grands gaillards qui travaillent dans les sociétés de listes d'Annan. Donc, je pense qu'un tournoi qui هذا إن شاء الله العام الجاي يعني في جوان نعملوا tournoi فينال هذايا يعني نزيدوا نكتشفوا مدارس اخرى ونكتشفوا مواهب اخرى. وفي تبولبو مثلا جو دون ان اكزومبل، فما ان جوار في تبولبو ليكول بريمير دو تبولبو يعني ان فيتور دون جوار هذايا ليتوال خدام هو يلعب، هو تونو يلعب، والكلاب ديجا بيجيبوهم بقعه لبقعه واتصلوا بالمعلم نتاعو واتصلوا بالنادي نتاعو وخذوهم يعني بصفه تلقائيه، وان شاء الله يعني نكتشفوا عده مواهب من ناحيه.